बचाना है। हम हैं अराकान रोहिंग्या साल्वेशन आर्मी, आज़ादी की है हमारी ये कहानी। Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu jamian. Rohingya báiyain bóinain, ziín rifujir kemfot asó, maa de baforé hoó zadde, ehónor hálotor mazé onora bekkúlun dekór, zanor ki ki ódde mamela. Ek górottún ezzon faro, duizon faro, onorár fuain moidane tolob gorér, te onora sáde Allar rastar mazé fuain offa gorí félo. Ar motto zaiyóre afsús goríba. Fore zaiyóre afsús goillé ham noóibo. Onora cóhidor maa de baf boni faro fén, gazi adde gailor maa baf boni faro fén. Kiyólla héçe gailiyó, cóhid ó, gereftar ó. Onora cóhidor maa baf boni faro fén. Rifujir kemfor mazé zedún añárar Rohingya báiyain bóinain asó, onorár fuaindóre toiyari gorí do. Allar waste hoóir, yá baade mor báiyain ókkol, ehón alhamdulillah, Allar becá beci cúkuriya, onorár dua borhote añárar báiyain de ki ki gorédde, onora dekór, onora dua gorór. Rohingya zati maa bóinain de, baf báiyain de dua goródde, híyanor mazé Allaye sáde kamiyab gorér. Alhamdulillah, Allar cúkur gorír. Yá baade moidanor mazé fuain, becá beci fuain ókkol góler, moidane tolob gorér, zobine matar. Allar hókum óiye ze tará maa bafe fuaindóre offa gorí félaiyé. Hé fuaindóre moidanor mazé hába forer, lowa forer. Te ehón ze zentú faro, héntun. Ze rastattú faro, hé rastattún, uzu rastat za fén. Héndilla onorattún kucíc gorá foribó, guñça Rohingya koumottún. Taráttu hána zorurot óiye. Hotá buzí faron né ze? Yá baade taráttu dabai ocúdor zorurot óiye. Iín zodi añára koume nodilé, ar dibo hone? Incáallah, onora hóboror mazé fúniba. Ehón añárar báiyain de hoddúr foijjonto keén goijjé de híyan. Hoddúr foijjonto añárar báiyaindor matahator mazé óiye de híyan, onora ella añáttun aró bec social mediar mazé báiyain ókkol asé, ítarattú hóbor táibo. Te hotá gán añí Allar waste onoráre zanai dir. Allar waste. Ziín niki onorár fuain, añárar fuain, añárar báiyain, onorár báiyain. Endilla gorí hoóidde mazé onorá guccá noóiyo. Ítarar ek lombor mazé hánar zu gorí diya foribó añárattún. Iín social mediar mazé bái no dhorairé hotá iín hoóidde, Allar waste hoóidde. Nizor wotonolla, nizor hókolla. Foriyar háñcor mazé hodin táiba? Foriyar gulami boni ho bosór táiba? Hoó sá bái. Gairot goró. Gairot goríle incáallah zobinor girós Allaye hom thaimor mazé Ruáinggare, Ruáinggar hók, Ruáinggar zobin, Ruáinggar théngor tola aibó meçi. Eddur hoi añí rakí dir. Allar waste onora honikka naras no óiyo, guccá no óiyo. Onora hána zu gorí do. Ruáingga zati báiyain. Beca beci sóab óibo. Buijjó niya? Allaye tuáñrare buzíbolla de amol goríbolla toufik douk. Hoiyí de eçé bec kom óile maf gorí diyó. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Zedún Rohingya báiyain asó social mediar mazé, añár kilif yián onoráttu zedún guruf asé, ottú hoiyé de yián adde yián duñrai faribá. Eçé honikka dhoraibáre nái, córmaibáre nái. Ziyán ór híyan hoódde eçé misá hotá nái. Alhamdulillah. Onorá báiyainde dua goijjé de óit fare. Hon báiyor dua Allaye kobul goijjé yián Allaye zane. Lekin endilla kamiyabot asé de. Añárar báiyain, onorá midiya ókkole hoibó de fúniba. Aijja ók, hailla ók, foóru ók. Buijjó niya? Lekin ó báiyain, báiyaindór feçor uzu talac goró. Zetará egana guccí asé, dhengoijja mangoijja, bekkúnoré zanai do, ehón moidanor mazé báiyaindór, fuaindór zorurot óiye. Hoddúr foijjonto alhamdulillah loi félaiyé de yián honó añár torfóttu hoói no faijjúm, midiya ókkole hoói faribó, kiyá ítara midiya de solla. Lekin onorá kúci faiba incáallah, Allaye onoráre Rohingyare kúci dibó. Lekin báiyaindór feçor uzu kiyál goró. Ó mor baf bái ókkol, Rohingya zat ókkol, onorá Allar wasté. Eçé báiyainde hoói aiyéra, macállah, onoráre Allaye cúkur gorír, Allah cúkur gorír, onorá cúkur gorír, hotá no hoiyé de báiyain. Kúciye, kúciye. Iín elani no hísabe hoói no faridde. Zetará elani asé, tará hoói faribó, tará eir dua dim mazé. Buijjó niya? Te híyanolla. Te báiyain, Allar wasté, onorá ze ziyántu faro híyantún báiyaindór feçor talac goró. Kiyá onorá hoói faro, maramari óile mottor kessú gailor, kessú cóitor, bana Mog morer buli honó, Mogoré marer buli honó hoói no faribá. Tuáñrar báiyain cóitor. Allaye taráre jonnotor Ferdusor mazé berat diya tará. Ziín cóit óiye ítara. Buijjó niya? Añára honíkka loi mukabela gorídde no. Zalem Mog bagir loiyóre hókumot loi baade yó, Mog bagir loiyó, buijjó né? Te hókumotoré maijjé de no na? Allaye mara baiyé de no añárar báiyaindóre. Aññí no maillé yó añár báiyainde maijjé. Añár zate maijjé, añár koume maijjé, añár báiyainde maijjé. Hétolla hoóidde. Ó báiyain, mui honó murubbi yó no, mui uggúa tuáñrar dór sób uthár manúic, aró baade gorib manúic, tuáñgor manúic no, buijjó niya? Ze zentú faro, egana guccíre hoói, fuain ókkol toiyari gorí do. Foóila cúrur mazé nam gerán leká diya foribó. Iín tará zine, ítara sine. Refugir kempor mazé asé ítara sine. Ó báiyain, refugir kempot asó de maa boinain, tuáñra din din afsús goríba. Mor uggúa fua ken mui no dilúm, Allar rastar mazé en hoiyóre. Zil hoñriyóre, zil fári felaibá. Híndilla gottó aibó. Oñl hoñriyóre, oñl síri felaibá de ottó aibó. Ottó híba no aibár agottún fuain dibolla kucíc goró. Ziín decót bidecót asó, onorá feçot talac goró. Buijjó né ze? Mui eddúror mazé óiye raái domon niya, mottú kúciye hotáye nuaiyér. Alhamdulillah, Allah cúkur gorír, baade añárar koumi zati báiyaindór kúci, kúcir mazé kúci gorír. Ferecan óibar ottó nái. Buijjó niya? Ehón kúcir ottó. Lekin báiyaindór feçor uzu kiyál goró. Rikuwec goijjé de hotá yián hoi faridde. Allar wasté hoidde ó báiyain. Onorá zedún social mediat asó, ya social media sára asó, refugir kempottún yar age faní uiththíl de, sóil fare, thiañ fare, dila duwa, monot asé né? Yá yó refugir kempor báiyainde, maa boinainde, héndilla gorí tulíyoré, añárar báiyaindóre do. Héçe tuáñra sinó, tuáñrattú hóbor asé, zará tor diya fore, tará tor do. Buijjó niya? Eçe baittámma hotá óilde ki, feçot talac goró. Ítara Urguma, Uwaiccá, Círaicca hone rañdí der, añáráre to añárar fuainne rañdí der. Beçi fuainde rañdí der, maa bafe rañdí der, taráttu maa baf asé né eçé? Lekin alhamdulillah. Zu gorí diya foredde. Rañdón niyot toiyar asé. Báñgiyore hoi no farir. Allaye héndilla nusurot gorédde zobinor mazé, Arkanor meçir mazé. Ruáingar maar fuainde mehénnot gorér, alhamdulillah. Baza háiyore, átoilla baza háiyore, biyoli ókkole, añárar maa ókkole, baza háiye de hé maincór fuain añára. Zal moris háiye de hé maincór fuain. Añárattu ken gairot nai bóle, añárattu ken Allaye añárar ken tagot no de bóle, Allaye añárar tagot diyé. Añí hóraf de. Buijjó niya? Añáttu tarár uzu saá foredde. Allar waste. Bekkúne saibálla kucíc goró báiyain. Golot óile maf gorí diyó. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.